S'het roti, gäli Blättli, die tanzet umanand. Und Tierli suachet Vorrat, de Winter chunnt scho bald. S Müsli wott im Erdloch viel Nüss und Weize ha, damit es, wenn es ufwacht, grad öppis fresse cha. Es schlicht de dicki Nebel, e Wind blost chalt und ruch. Der Igel het es warms Näschtli und ganz a dicke Buch. Er wott jetzt Ruhe und Pfuse, paar Wochen mängi Stund und brucht au nüt mit z'esse, bis d'Frühlingssonne chunnt. Der Siebeschlöfer schlaft scho, schlaft tief im weichen Nest. Was tut er echt grad träume? Vielleicht vom Frühlingsfest. Der Bach ist starr und gefroren, ein Frosch sitzt tief im See. Auch er het ihn noch nie gesehen, der weisse Winterschnee. Und Täg, die werden kürzer, es dunklet schneller i. Der Wind blost jetzt von Norden, der Winter chunnt scho gli. Im Wald da wird es ruhig und Vögel sind so still. Es isch, wie wenn d'Natur jetzt a chlini Pause will. Es ist Herbst und der Wind bläst die farbigen Blätter der Bäume. Sie tanzen und wirbeln wild durcheinander und kaum sind sie am Boden, fegt sie den Herbstwind schon wieder fort und lässt sie dann irgendneume als Laubhaufen liegen. So ein Laubhaufen ist etwas Weiches und Herrliches. Das weiss auch der kleine Bär Sebastian. Und schon klettert er wieder auf den Baum, hangelt sich am untersten Ast bis fast zusserst raus, lässt los und juhui! Landet weich in so einem farbigen Herbstblätterhaufen. Noch einisch und noch einisch, immer und immer wieder macht er das Spiel. Klettern, gumpen, trollen, purzeln, das macht der Sebastian fürs Leben gern.